Já, komið sæl. Herru, ég hérna statið fyrir utan World Class Laugar og ég eitthvað komin til að hitta Konráð Val Gíslason, einkaþjálfara og eiganda Iceland Fitness.is. En hann akkúrat þessa stundina að fara að þjálfa Hrönn og Hafdísi. Kíkjið með mér, komið. Jæja, Konni. Hvað séu gott? Ég bara kallur. Thank you. Jú. Herru, í dag þá ég að taka upp smá vídeo af Hafdísi og Hrönn, þar sem að þar eru þjálfunhjóður ekki, rétt? Mm-hmm, jú. Og hérna, hvernig við gengum með þær? Bara saglega vel. Við náttúrulega vorum að keppa núna á Íslandsmótinu og báðu að skila þeirinn Íslandsmeistaratitli. Svo náttúrulega fórum við á Arnold í marsmánuði og hérna, til að staða bara rosalega vel. Hérna, Hrönn náttúrulega tók þriðja sæti, það var æðistur árangur og fyrsta svona alvöru móti hennar og Hafdís landaði þarna sjöunda sæti sem lítur að teljast mjög gott líka sterkna flokki. Í fjall og flottur árangur í þarna. Já, það var æðislegt og skemmtileg færið alla staði, margir góði keppmyndur og náttúrulega stærðin á Arnold mótinu náttúrulega alveg gigantísk og verður bara stærri með hverju mótinu og hérna án eða var langt skemmtilegasta mótið. Já, stærsta mótið sem haldið er í heiminum bara. Mm. Fjölmennista alltaf. Já, ég held að hérna, þetta sé bara næstasta mótið yfir höfuð eftir Olympíuleikana. Já. Það var það fjölda keppanda. Hvað ertu með svona marga í þjálfun sem eru að keppa reglulega, hérna heima og út, veistu svona sirka til einhverja tölu á því? Nei, ég veit það nú ekki alveg sko, en hérna, það er mikið svona í einu sko, en alltaf þegar hann er drögu móti þá kemur fólk í svona fulla þjálfun, en ég er mikið með í fjarþjálfun, svona keppnisfólk og hérna, hvort sem er bara með prógrum og matræði eða fólk sem kemur bara og fær mælingar og smá ráleggingar og svona og svo þegar hann er drögu móti þá svona alveg hands on og fyrir náttúrulega saman í öllar pósur og bikini fyrir þá sem eru því og velja þetta allt saman og hérna fylgjum eftir frá allu. Kannski fólk er ekki að spá í alla jafna eins og litur og bikini, hvernig háriðar er að make-up og hérna, og þess að það sem að getur alveg skipt sköpum þegar að mjótt er á munum og keppendur eru álíka góðir. Það getur gert það, vissulega. Keppendurnir hérna heima, þeir eru líka duglegir að sækja sér einst út erlindis. Keppa á erlindum mót. Já, það gleður mig sko. Það, hérna, þetta tíðkaðist ekki sko. Ég sjálfur fór aldrei út sko. Ég er alltaf að hugsa að þetta maður ekki nógu stór eða nógu skor eða nógu góður fyrir þær. En það bara má ekki hugsa svona, maður verður að hugsa bara sko að fara strax, þú veist, meðan maður hefur gaman af svo meðan maður í þessu sporti, þetta eru ofta hann bara örfa ár og maður á að taka reynsluna strax og ég sé alltaf eftir því að það fara að keppa, ég fór út og studdi þá var þetta kærustu og eitthvað svona sko en aldrei sjálfu sko, þannig að hérna bara hvetja alla sem er í sportinu og þykja góðir, bara að gera, fara út, keppa og hafa gaman, algjörlega, veit ekki hvað verið lengi í þessu. Já, ég hérna, mér langar nefnir þetta hvetja líka bara þá sem er að standa sér vel í þessu sporti að vera duglegur að gefa af sér. Það er fullt á ungum strákum hann úti og ungum stelpum hann úti sem eru forvitin þetta sport. Gefið af ykkur, gefið ykkur smá tíma til að kenna og segja frá og gera á jákvæðan og skemmtilegan hátt. Þetta er rosalega skemmtilegt sport og mjög gefandi og hérna, en það þarf að standa rétt að þessu. Það er hægt að fara mjög rámt að þessu og koma ít út úr sig að það er líka að hérna, gera þetta rétt og hafa gaman að því og læra mikið á sjálfan sig og aðra. Þannig að endilega, hérna, já, bara höndum saman og gerum sportið sem skemmtilegast og stærst. Hver var kveikjan að því að þú fóst yfir í að vera enga þjálfar? Geturðu svona sagt með nokkurn veginn? Já, ég hef alltaf verið mikið í íþróttum og var í svona yngri landsleginu í fótbolta og frjálsum og hérna, þegar ég var í fótboltanum þá voru látni lyfta sem var svona mjög tabú þá sko. Það var ekki byrja, það mátti aldrei lyfta á lóðum sko. Það var talið um að strákar eru bara hægtfara og myndu hægt að vaxa og allt þetta sko. En þjálfarinn minn á þessum tíma var svona brautryðandi í þessu og getur okkur mæti í vörklass. Þá var statt sko í millúsinni í Skeifu og það snutuðu við lyftingar. Tvisvar þrisvar í viku minni með undirbúningstímabilinu og það er einhvern veginn fékk maður bakteríuna. Og hérna, þannig er ég sko 14-15 ára og mér finnst líka svo heillandi sko að þetta er náttúrulega, þetta er einstaklingssport, þetta er eins mikið einstaklingssport og getur orðið og hérna, þannig er henni þarft ekki á stólan eitt annað sko, ég var svolítið pirrar í fótboltanum, ég var sprettharður og svona og það fór rosal í mig þegar
já, samverja gátt ekki fyllt mann eftir og eitthvað svona og ég hérna, ég þótti heillandi sko að fara í eitthvað það sem að ég gat verið bara einn og sjálfur og hérna stólað á engan að maður sjálfa mig í þessu og hérna fór yfir í líkastansprófið með að vera lyft í sko sem heitir Orkulind og hérna brann úr fyrir stuttu síðan því miður algjört svona legendir í gymhóla þar sem að allir eru allra bestu að hafa verið að æfa í hérna heima sko Kannast aðeins í Tétjóðs Já, akkurat og hérna og það er ólst maður upp hjá Stefán nokkrum Hallgrímssyni sem er hérna mikill viskubrunnur frjálsíþróttastrákur eða maður og er alltaf í rosalegu formi og þarna var maður fyrstu árin og hérna hann svona kynnti maður fyrir þessari vaxtarætt þarna voru ykkur vaxtarættastrákur að lyfta og ítti mér út í þetta Já. Þú varst Íslandsmeistari unglinga þegar ekki í 100 metra sprett einhverju slíku? Jú, ég held að hafi verið 60 metrarnir en við vorum sko 3-4 sem þá vorum aðeins á Fjölni sem vorum svona sprett harðastir á landinu og vorum svona slást um þetta og vorum svo með hraðskriftu sveitina og ég held að sé ekki langt síðan sko einmitt Íslandsmeti í 4.100 var slegið. Já, þóttu mjög efnilegir en því miður held enginn á okkur áfram. Og galli sem endur staða sko að hérna oft vantar svolítið eftirfylgni sko þessum aldri þegar unglingar eru farnir að hafa áhuga á stelpum og djammi og eitthvað svona þá vantar eitthvað til að kippa inn í sko og það var alls ekki þarna einmitt og hérna þar lendi fórum við allir svona í sikur áttina og enginn held áfram í þessu sporti því miður Já, hérna, já. Þannig þú er bara að fara í verið þarna inn í World Class og komið þar inn Já, komin í Vörglans, fór svo í Orkulindina og einmitt þegar Stebbi var að kynna maður fyrir þessari vaxtarætt sko, þá náttúrulega var ekkit internet, maður kunni ekkit á þetta, maður hafði ekkit séð þetta nema bara í líkansandablöðum sko og hérna kunni ekki að matræði og Stebbi sjálfur kunni reyndar ekki að matræði heldur sko, þannig að maður átt nú bara hérna, fiskibúðing í dós og einhver grjón og heilan kjúkling sem maður sko, hérna, sauð í vatni sko þá svona aðeins flóknar og meira málhættra í dag sko bara út að hérna, Gunnarsson var ekki til staðar. Ég hljóp 10-20 km á dag inn í skurðinum sko, léttist auðvitað mikið sko og hérna grimmar æfingar, tvisvar sinnum á dag að lyfta hjá honum og hérna svo lærið maður pósur og frá blöðum sko. Einungis blöðum, bara já, oft í tvö líkinsætta blöð sko já. Og ok, doppel bicep pro, þetta, tökum svo þessa með og út af þessu segir maður eitthvað rútínu sko. Náttúrulega kunni ekkert sko. Nei, það er bara alveg, þetta er reyla byrjunarbundinu bara hérna heima eitthvað. Þegar fólk er að fara að keppa í Vestalett, þú keppti nú í Vestalett hérna áður fyrir. Já. Og átti svona farsælega fyrir. Já, ég keppti fyrst 16 ára gamall og hérna þá búin að lyfta bara í eitt ár sko. Og vann þann flokk sem að reyndi var ekki fjölmenni, ég var bara einn í honum. En hérna, ég kom alveg í fínu formi, ég var skorinn en lítill náttúrulega þetta var sko mínus 70. Já. Þá var náttúrulega sko, var vaxtarætt svo fjöl með fitness sem var náttúrulega ekki byrjaði þessum tíma og þarna var vaxtarætt sko með mínus 70, mínus 80, plus 80 í úlingaflokki sko og í kallaflokki var þetta 70, 75, 80 og svo framöðið sko þetta var það eru rosa fjölmennu flokkar með þessar stelpulflokkarnir það voru þrír þyngdaflokkar í stelpu vaxtarætt sko en svona þegar það er að fitnessi kom og strákar sem að höfðu kannski verið að lifta bara í 2-3 ár gáttu átt sjens á því að vera bara virkilega góði fitnesskeptar og fóru bara allir í fitness fyrst náttúrulega þess að það er fitness sem er með þrautabrautinu uppbyggingum og dýfum og því sko sem náttúrulega gríðalega vinsælt Stórkort er sjónfrið Æðislegt, drónáttur laða alveg gríðalega fjöld áhoranda og auðvelt að fá vinninga og umfjöldun og rosa gaman Já, fyrst það og svo það sem að í dag kallast Classic Bodybuilding þar sem að þú máttu vera bara x-þungum eða við hæð og hérna, strákarnir alltaf streyma þá bara meiri þetta og því miður er vaxtarætni svona hægt og rólega degi út á Íslandi við veist manni Já. Fáir að keppa og Svona einn og einn sem er mjög öllu sem er að koma upp og algjörn. Var nokkur yngri drengi sem er að koma með ríkalega metna inn í sporti líka Já, minnst gaman sjá að úlingaflokkarnir eru að vera eitthvað stærstu flokkarnir aftur sko og hérna góði vaxtarættastrákar, góði fitnessstrákar eins og hérna Ingi Sveinn hérna á Selfoss er að taka overallið sko gríðalega flott að sjá og góðir úlingarnir líka í hérna menns fysík sko rosa flottir margir hérna. Hvað finnst þér standa upp úr sem þú tekur með þér eftir að vera búin að keppa og upplifa allt sem tengist þessum hægðum og lægðum í þessu sporti? Já, góð spurning. Hérna, það sem situr eftir.
Man náttúrulega lagði bara hjarta og sál í þetta. Það fór allt í þetta. Allur minn tími og orka fór í þetta. Maður hérna, ég vil meina, ég hafi farið kannski of mikið inn í þetta. Þetta hérna, maður getur einangrað sig svo mikið, sko. Og hérna, þegar maður verður svona narsosist, sko. Hérna, hugsa bara sjálfa sig og sporti. Þannig að það er ekki gott. Þetta, þú oftast nær átt fjölskyldu eða allan í það minnsta kærustu og sem þú þarft að sinna og starf og skóla og þess að þar. Ég hérna, einmitt, var í hérna, fjölbreytaskóla þegar ég byrjaði að lyfta svona hardcore, sko. Ég gat ekki setið þar inn, ég bara, hugurum var bara lyftingarnar og allt í kringu það. Þegar ég átti að vera að lesa undir próf var ég að lesa einkatalara bækur fram og tilbaka, lesa hérna Encyclopedia of Modern Bodybuilding og allar þessar gömlu vaxtartabækur. Ég átti að vera að lesa dönsku þegar ég var í þessu, sko, og hérna, já, maður lifði fyrir þetta 24/7, það fór allt í þetta og hérna, og já, eins og við, þú þekki náttúrulega þessi tilfinning, sko, að vera í góðu formi og vera rækta líkamann, náttúrulega æðisleg og hérna, og líða vel með sjálfa sig er frábært, en við verum að mun eftir fólkinni kringum okkur og hérna og andlegu liðinu gefa tilbaka algjörlega. Þú þarft bara að gefa vel tilbaka eftir það, þú búið að taka svo mikið, að búið að vera að gefa þér svo mikið en sumir koma og eða bara sumir átta sig bara reynilega á því, sko. Þú stundum að segja bara leipina hólkinu á réttu braut, sko. Já, algjörlega. Þannig að reki sig ekki á þetta, sko. Já. Það vill mikið svona fólk að bara prökkast úr þessu sporti út af því að eins og segir, með þessi félagslega einangrun og þú ert svo mikið einn og þú ert að borða svo mismunandi mat, skilur, sem er bara sérstaklega bara fyrir keppni, skilur, og alltaf að vera að preppa matinn og gera hann kláran og mátt ekki hafa hitt og mátt ekki bóla hitt og þetta og það er eitthvað verið matabóðum og kökubóðum og já. Algjörlega, og einmitt þetta, sko, fólk verður að passa sér að því, sko, að hérna, ekki horfa á neikvæðan hlutna, ekki horfa á það, sko, það sem þú mátt ekki gera, hugsa það átt að fá jákvæmt út í því sem þú ert að gera. Alltaf leita þanga, og það verðum alltaf að hugsa eitthvað sem má ekki, þá verður það alveg crazy, sko. Verðum að hugsa hvað erum að fá jákvæmt út í þessu og algjörlega fókusa á það. Við þurfum að hlúa að okkar keppendum eftir mót, það er gríðilega mikilvægt, það er rosa hættulegt að við erum búin að vera að borða svona lítið af kaloríum, lítið af kolvetni, jafnvel svona vikurnar fyrir mót og hérna brennslan er líka hún farin að hægjast og líka mér þreyttur og höfur voru þreytt og allt þetta, sko. Við verðum að passa upp þetta móti, við verðum að koma rólega tilbaka, þjálfar verða að passa upp á þetta, ekki bara hægt að þjálfa vikunandi þegar móti í búið, það þarf að fylgja honum eftir, hann þarf að fá að koma tilbaka rólega, hann verður að fá nýtt æfingaprógram, nýtt mataprógram, allt sem svona spjari sig, sko. Það er hægt við því, sko, sérstaklega hjá stelpunum að ef það fara að bæta hratt á sig eftir mót, þá vil ekki láta sjá sig í ræktinni og við láta sjá sig í ræktinni, þá borða það meira og þetta verður svona vítahringur og allt er búin að bæta þau 10 kíló. Rosaslægt. Það getur haft náttúrulega mikið landlega áhrif, sko. Já, það er gríðanlega. Það er bara góð punktur sem kemur inn á hann. Mjög góð, sko. Maður hefur upplifað það sjálfur sér, þú veist, bara gegnum mitt keppnisstand, sko. Já. Og hérna, auðvitað finna strákarna líka, en stelpurnar eru sjálfsögðu við komari fyrir, sko. Og þó við þyngjum svona 10 kíló og við svona bara fílum það, sko. Já, það er mikið breiðarinn í salinu. Já. Þetta er meira mál fyrir stelpurnar. Herði, mér langar bara að þakka þér kærlega fyrir að leiða mér að koma og fá að spjalla við þig og takk upp. Já, mín mann. Takk þér kærlega fyrir. Herði, takk fyrir okkur. Uss, tvílíka byssur, maður. Handlóð hérna. Handlóð, já. Það er að taka það? Já. Ok. Já. Þetta er strongman. Nei, heyrðu. Já, heyrðu, býttu. Þetta er rangt lóð. Þetta er ekki rétt að lóðið. Hvað meinar þetta? Þetta var lóð hérna. Lega. Hei, Jesus, maður, það hlaut að koma, maður. Beintið. Já, komið sæður blessuð. Ég er hérna staðið fyrir þetta World Class laugar. En ég er ekki að komið til að hitta... Þetta tekst ekki þér alltaf að tala. Alveg með þetta. Hæ? Ég er hérna staðið fyrir þetta World Class laugar.
Þetta var glæðar. Nú kannum við klinga.